Awe ta un sentimiento sigur di alegria, di orguyo cu awe nos por celebra y conmemora 100 aniversario di aviacion na Aruba y nos ta agradecido na e ultimo 100 aña aki, pasobra ta danki na aviacion nos por papia di un turismo asina exitoso, ta danki na aviacion nos tin nos economia cu ta depende casi completamente di turismo y nos ta contento cu nos ta bay celebra esaki grandemente. Di e forma aki tambe gradiciendo tur e ex ministernan di turismo, tur e ex directornan di nos aeropuerto, tur e ex directornan di departamento di aviacion civil y tambe tur esnan cu a labora den e industria di aviacion y turismo, pasobra ta danki na nan cu a establece un bon fundeshi den pasado, awe nos ta cosechando e exitonan grandi cu nos ta experienciando den turismo. Aviacion a cuminsa 100 aña pasa cu e aterisahe di e prome avion y nos a wak con e evolucion, nos a experiencia e evolucion di aviacion, con turismo a desaroya, con nos aeropuerto a evoluciona, con aeropuerto a cuminsa 100 aña pasa, ki tipo di avionnan tabata wordo usa 100 aña pasa y awe nos 100 aña despues nos ta mira con nos tin un di e mihor aeropuertonan den Caribe, nos ta un di e destinacionnan cu tin mas demanda p'e den Caribe, nos ta un di e paisnan mas exitoso den turismo den henter Caribe y bo por bisa den henter mundo y tur esaki ta danki na aviacion. P'e siguiente 100 añanan nos ta primira sigur un turismo sostenibel, un aviacion hopi mas sostenibel ya caba conhuntamente cu Aruba Airport Authority y Ministerio di Turismo nos ta explorando e posibilidadnan pa introduci avionnan electrico, avionnan cu ta mas sostenibel. Ya caba e mundo di aviacion tambe tin bista riba esaki pa asina nos por cuida nos naturaleza, cuida nos medio ambiente. E men sigur nos ta mira dilanti pa un siguiente 100 añanan hopi exitoso pa aviacion, hopi exitoso pa nos turismo, nos economia y sigur pa pais Aruba, pasobra awe ta un dia grandi, un dia historico, no solamente pa aeropuerto, sino pa pais Aruba. Mi kier a felicita henter comunidad di Aruba pasobra manera mi a indica un rato pasa cu ta danki na aviacion nos por papia di turismo y nos por papia di economia y nos por papia di e exitonan grandi cu turismo a cosecha durante e ultimo 100 añanan y pone Aruba caminda cu e ta awe, cu ta un di e paisnan mas exitoso den e industria di turismo. Esaki ta danki na e forsa laboral, danki na tur esnan cu ta lanta tur mainta, dedica na nos turismo cu hopi pasion, cu hopi amor, y esaki ta e exito di mas grandi cu nos tin den turismo. Y mi ta bisa tur ora, e asset di mas grandi cu Aruba tin den nos turismo ta nos hendenan, y danki na nos hendenan awe nos por celebra 100 aña di aviacion, cu ta algo hopi bunita pa para keto un rato, reflexiona y conmemora e momento historico aki.